Banoloyiko nexhala kodwa basenethemba. Ezo zimvakalelo zabafundi bebanga le-10 lonyaka ophelileyo nabalinde iziphumo zabo ngomonde. uTumi Buzo wesikolo samabanga aphezulu iMotherwell uthi ufake izicelo kwiiyunivesithi ezintathu kwaye usalinde impendulo. Bendibhalile kakuhle qha ke ndiyoyika nexhala ndiyazi zabuya zithini zona. Kodwa ke ndiyoyika. Si-aplayile nase-UG, nase-Forte, nase-NMU. But abakandiphenduli kodwa. Omnye wabafundi abaxhalabileyo ngekamva labo nguSiphelele Dumke nothi khange afake isicelo sokufunda kumaziko emfundo enomsila nanjengoko besalinde iziphumo zakhe. Bendingeka-apply ngoba bendisalinde ii-results ezizaphuma ngo-19 kaJanuwari. Kodwa kwelinye icala ndibawela uthatha i-gap year ndifuna umsebenzi. INelson Mandela University ithi yonke into ihamba ngendlela ukulungiselela abafundi balonyaka. Everything from deep cleaning through to venue upgrades on all 8 of our campuses, 7 here in Gqeberha and 1 in George, is being implemented as the university looks forward to welcoming both our returning senior students and the new students later this month. Kubongozwa abazali ukuba baxhase abafundi nanjengoko besalinde iziphumo zabo zebanga le-10 neziza kupapashwa ngomhla we-19 kule nyanga. Kwindaba ze-SABC, linguYolanda Kambile, eGqeberha.